Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi kita pada video kali ini. Sebelumnya kita sudah membaca kabar klasik Minang tentang Cindua Mato ini. Sebelumnya kita bercerita tentang perjodohan atau sayembara mencari jodoh untuk anak Datuak Bandaro, itu Puti Lenggogeni. Kita lanjutkan pada episode kali ini tentang tema pitanah Rajo Imbang Jayo. Kan iyo, di hari nan barisuak, sadang matohari sapanggagahan, hari nan sadang paneh pagi, lah sudah minum jo makan, turun dang tuanku ka galanggang dari mahligai anjuang gadang, diiriangkan Datuak Bandaro sarato urang basa-basa, ditampuah galanggang nan rami. Jadi, ini kita melanjutkan cerita sebelumnya, di mana Datuak Bandaro ini mengadakan sayembara dan membuat galanggang pertandingan untuk mencari jodoh anak dari Datuak Bandaro. Kalau diliek dalam galanggang, rami nan bukan kapalang. Sagalo parmainan ado di sinan. Tampaklah rang mudo bamain padang, ado mamancak jo basilek, tulak batulak bulu ayam, siriah manjadi sarok balai, gambia manjadi tanah liek, bamacam-macam parmainan. Lah sampai di galanggang, kan iyo juaro medan labiah, dibulang ayam si Kinantan, ayam di padang jo si Pilas anau tuo. Ayam piaroan Datuak Bandaro, taruah di tampin timba baliak. Badarun-darun bunyi ringgik, badanciang-danciang bunyi pitih, bagoni-goni uang timbago, pitih garih, pitih rimih, lorong kapado juaro medan labiah. Sagalo nan tibo di tampuangnyo, nan titiak di paliknyo, untuak taruahan ayam Kinantan. Birawari Cindua Mato, sadang asik urang manyabuang, inyo bajalan ka mudiak medan. Masuak lorong, kalua lorong, ilia pasa mudiak pasa. Takadia Allah maso itu, lalu tampak urang manggaleh mambaok ayam ka dijua. Surang banamo Lalaik Merah, bagala si Langkaneh Lalaik Tuo. Surang lai banamo Jilatang Gata, nan bagala Panjang Lidah, tukang asuang jo pitanah, urang nan tidak bapambauran, nan takana dikatokannyo, tidak ado barasio, bakato tadorong-dorong, bancano banyak dibaok. Jadi, batanyo Cindua Mato, "Manolah tuan urang manggaleh, dari mano tuan datang?" Lalu dijawab urang manggaleh, "Lorong kapado badan kami, datang nan dari Sungai Ngiang, mukasuik hati kamari nangko mancarikan paruik tidak barisi, mancarikan pungguang tidak basawok, mancubo untuang dalam galanggang." Mandanga kato nan bak kian, heran tacangang Cindua Mato. Lalu batanyo hanyo lai, "Sajauah iko tuan bajalan, banyak pulo pakan di sinan, banyak balai ampia-ampia, baa mangko sampai kamari?" Tanyo Cindua Mato tu. Lalu dijawab dek urang panggaleh ni, "Manolah rang mudo jo nyo denai, kami tidak dapek babaliak pulang. Nan di Bukik Tambun Tulang, urang panyamun jo parampeh. Siapo lalu, siapo mati. Labiah 100 rang panyamun. Panyamun bagaji dari rajo. Siapo datang di mudiak nangko, tibo di bukik nantun, bacarai nyawo dari badan, mati dibunuah rang panyamun. Sabab mangko nan bak kian, dalam nagari Sungai Ngiang, iyo sadang mamancak galanggang. Handak mangawinkan Puti Bungsu, anak kanduang Rajo Mudo, iyo jo Tuanku Imbang Jayo, 3 bulan lamo baralek." Ado tasabuik kato urang, samaso si Upiak Puti Bungsu batunangan jo Sutan Rumanduang, anak kanduang Rajo Pagaruyuang. Malang di Sutan Rumanduang, sadang ditukak jo ditekong, kanai diburu jo dinambi. Badan tidak elok lai, usah mamindah ka urang banyak, disisiahkan di hilia kampuang, bapondok di tapi aia. Lorong kapado paja nantun, kamanakan kanduang Rajo Mudo, balahan badan bundo kanduang, pabilo panyakik nan ka cegak, antah bauban Puti Bungsu, anak manjadi gadih tuo. Dikisa tunangan ka Imbang Jayo, bulan di muko nikah kawin, katonyo lah kaneh lalai tuo, urang nan manggaleh tadi. Mandanga kaba nan bak kian, sadang dek cinduam mato, maramang kuduak mandangakan, darah di dado turun naiak, hati nan tidak sanang lai, sirah muko kabangihan, lalu bajalan hanyo lai. Bajalan balari ketek, dituruik cando dang tuanku. Kan iyo maso itu, ayam nan sudah dibulang, tuah basabuik surang-surang, datang sambah dari cinduam mato. Ampun denai dang tuanku, sambahan rakyat Minangkabau. Sanang bana hati tuanku, nan duduak di ateh palaminan suto, baaleh jo kasua manggalo. Elok pulang kito dahulu, awak mandapek malu gadang. Tidak alu saalu nangko, alu tasanda di tabiang, kok tasanda di batuang, buliah disaok jo daun tabu. Tidak malu samalu nangko, malu tacoreng di kaniang, kok tacoreng di pungguang, buliah disaok jo baju. Mandanga kato nan bak kian, heran tacangang dang tuanku. Sinan batitah nyo lai. Adiak denai cinduam mato, apo mukasuik kato adiak? Tidak tantu ujuang pangka, bak si bisu barasian, kana lai takatokan tidak. Kato titahnyo dang tuanku, titah nan tidak bajawab. Cinduam mato lah mamacu sibalang kandi, dipacu kudo balari pulang. Jadi, Cinduam Mato tidak menjawab apa yang ditanyakan oleh dang tuanku. Inyo lansuang balari pulang dipacu kudo balang kandi tadi. Maliek rupo nan bak kian, diracak pulo kudo si Kumarang. Kudo manduo lari kancang. Ayam kinantan tabang pulo, bakukuak di awang-awang, tabang manyisia-nyisia awan, tibo di Bandua Gadang. Bakukuak ayam tigo kali, takajuik bundo kanduang, Balari bundo ka surambi, balari pulo si kambang mandaharinyo. Apokoh alamat damikian? Ati di dalam tidak sanang. Diliek ayam kinantan, pulang surang jo tajinyo, taji tabukak di bundo kanduang. Lamo sabanta antaronyo, lah tibo pulo juaro Medan Labiah. Lalu batitah bundo kanduang. Apo sabab damikian? Ayam bataji pulang surang, lakeh katokan kini juo. Dijawab juaro Medan Labiah, ampun denai di bundo kanduang, ampun baribu kali ampun. Mulo sabuang ka dimulai, badatangan sambah Tuan Kaciak. Disuruahnyo babaliak pulang, lalu dipacunyo si Balakandi. Pulang pulo dang tuanku, dipacu kudo si Gumarang, ayam disabuang pulang surang, heran denai mamandangi. Mandanga kato nan bak kian, badiri bundo kanduang. Taruih naiak ka ateh anjuang, disingkokkan kulambu rumin, tampak anak sadang bamanuang. Sinan batitah bundo kanduang. Manolah anak kanduang denai? Balam tungga jajatan bundo, jarek samato bundo kanduang, payuang panji tanjuang bungo, mangkuto alam pagaruyuang. Apo sabab nan bak nangko, anak pulang diam-diam? Apo salah karanonyo? Apo salahnyo Datuak Bandaro? Ataukoh inyo kurang sambuik, sambutannyo nan kurang baiak, atau sambahnyo kurang elok, tutua katonyo kurang rancak? Cubo kabakan ka denai. Mandanga kato bundo kanduang, manyambah dang bundo. Kalau baitu kato bundo, tanyokan kapado adiak denai, kapado si Buyuang Cindua Mato. Mandanga jawab dang tuanku, susah atinyo bundo kanduang. Dianja langkah ka anjuang kida, tampek tiduanyo Cindua Mato. Dibukak kulambu tampek tidua, tampak Cindua Mato sadang bagaluang, lalu bakato bundo kanduang, "Anak denai Cindua Mato, limpapeh rumah nan gadang, ayam bagak tangah medan, ancang-ancang dalam nagari. Jagolah anak dari tidua, bundo nak barundiang di surambi. Apo sababnyo kalian pulang? Ruponyo kalian basusah ati. Marilah turun ka surambi." Mandanga suaro bundo kanduang, tajago Cindua Mato. Bajalan turun ka surambi, dimasuah muko dek si Kambang. Manyambah panyimpuah Cindua Mato. Ampun denai bundo kanduang, lorong kapado sambutan Datuak Bandaro, tidak ado cacek salahnyo. Hanyo sabuah nan manyakik, mamak kanduang Rajo Mudo, janji nan tidak batapati, ikrar nan tidak dimuliakan, bakisa tuneh dari tunggua. Manuruik kaba urang manggaleh nan datang dari Sungai Ngiang, lorong kapado Puti Bungsu, anak kanduang Rajo Mudo, balahan badan bundo juo, diputuihkan tunangan jo dang tuanku. Manuruik kato urang manggaleh, dang tuanku lah ditukak jo ditekong, dipuru jo dinambi, dicampakkan ka dalam rimbo, bapondok di tapi aia, tidak mungkin sehat lai. Takuik anak jadi gadih tuo, dialiahkan tunangan ka nan lain. Itu sababnyo dikawinkan iyo jo Rajo Imbang Jayo. Sabulan lai nikah kawin, urang sadang mamacak galanggang. Mandanga kato Cindua Mato, bangih berang bundo kanduang, sirah muko kabangihan, kapa tangan manahan hati. Elok lakunyo adiak kanduang, adiak kanduang si Rajo Mudo. Di mano dapek ajaran nangko? Siapo manunjuak maajari? Laku reco singiang-ngiang rimbo, urang di dalam batunangan, barani sajo mangawinkan. Denai kacau nagari Sungai Ngiang, denai baka nagari jo kampuang, nak tahu bana Rajo Mudo. Maliek bundo kanduang alah berang, manyambah Cindua Mato. Ampun denai bundo kanduang, usah bundo bangih berang, suruikkan hati ka nan bana, indak salah di mak tuan, salah nan dari bundo juo. Cubo bundo inok ranyuangkan, salamo iko batunangan, urang digantuang indak batali, disanda tidak batupang, didiang tidak baraki. Bundo mamaram batu, mak tuan mamaram pisang. Iyo bana di bundo, salaruik salamo nangko, kaba tidak babarito tidak. Bundo batanang-tanang sajo, lah patuik janji dipungkiri. Mandanga kato Cindua Mato, usahkan padam hati bundo kanduang, batambah berang nan lai. Api disiram jo minyak tanah, batambah nyalo nan lai. Batitah bundo kanduang. Mano ang Cindua Mato, usah badan dipabinguang, usah waang bapandie-pandie, adat di mano dipakainyo, limbago di mano disawuaknyo, ajaran siapo dipakainyo. Jikok urang jadi rajo, apo karajo diputuihkan, sudi si Asek malah dahulu, kirim surek agak sapucuak, baitu adat nan dipakai, baitu limbago rajo-rajo. Kalau baitu mah ruponyo, den sia baka si kalawi, den kalamai Sungai Ngiang, tairih bia taganggang, lapuak bia patah, nak dicubokannyo masinnyo garam, nak tahu inyo dipadihnyo lado. Kok tak jalang Sungai Ngiang, balun ka sanang hati den iko. Dan iyo samaso itu, mandanga bundo kanduang alah bangih, turun ka surambi dang tuanku. Ditamui bundo kanduang, bakato dang tuanku. Ampun denai bundo kanduang, lorong bicaro nan tarumik, tolong kabakan pado denai, nak sanang pulo hati denai. Manjawab bundo kanduang, mano kalian kaduonyo, hati apo kalian pakai? Hati palapah kironyo. Tidak tahu nan dimalu, iko jinihnyo sansaro nan tibo. Kalian batanang-tanang sajo, anak tak tahu diampek, samo dalang kaduonyo. Kalian nan tidak jadi urang, payah sajo denai maajari, pasai-pasai denai manunjuaki. Mandanga bangih bundo kanduang, galak malengah kaduonyo, lalu manyambah dang tuanku. Manolah bundo kanduang, pikia-pikia malah bundo dahulu. Jikok parang ka dibuek, paralu tantara baribu-ribu, langkok sinapang jo piluru, cukuik mariam padang galewang. Mupakat pulo bundo jo basa-basa, basa-basa ampek balai. Bundo mananam mangko tumbuah, tidak tumbuah sandirinyo. Bundo maamba mangko gadang, bundo maanjuang mangko tinggi, tidak tinggi sandirinyo. Adokan rapek basa-basa sampai ka rajo duo selo. Partamo Rajo Buwo, kaduo Rajo Sungkuduih, atau sambah dang tuanku. Mandanga kato nantun lalu manjawab Bundo Kanduang. Lorong kapado tantang itu, usah buyuang tunjuak, buyuang ajari. Denai nan labiah tahu, kalau tak pandai barundiang, elok kalian diam sajo. Kato titahnyo Bundo Kanduang, ati nan balun suruik juo. Mandanga Bundo Kanduang bangih berang, sinan manjawab Cindua Mato. Ampun denai Bundo Kanduang, ampun baribu kali ampun. Kalau parang ka dibuek, di mano dicari dubalang, di mano pitih ka balanjo, barimih tidak samiang. Jikok kalah parang Bundo, kapado siapo mintak tolong? Batambah malu Bundo juo. Iyo juo bak kato urang, bio-bio di ujuang lantai, lantai di ujuang bilang-bilang. Sio-sio mambaok sansai, sansai mambaok badan hilang. Sinan manitah Bundo Kanduang. Mano ang buyuang Cindua Mato? Usah buyuang bapandia diri, usah binguang-binguang badan. Ikolah rajo Minangkabau, saluruah alam Minangkabau, masuak hukum denai juo. Lorong kapado tolong-manolong, ka Aceh buliah mintak bantu, sampai ka Palembang Sriwijaya, jo Bantam tanah Jawo. Kalau satantang uang jo pitih, bapuluah taun lamo baparang, balun denai salang tendang. Lorong kapado Imbang Jayo, rajo nan tidak basalah, salah nan dari adiak kanduang, adiak kanduang Rajo Mudo. Mano ang si barakat jo baruliah, pai ang guguah tabuah larangan, nan banamo si Gaga Bumi. Wirawari si barakat jo baruliah, alah diguguah tabuah larangan, bunyi sarupo patuih tungga, manyahuik tabuah Sungai Tarab, maningkah tabuah Padang Gantiang, mambaleh tabuah Saruaso, tabuah batipuah panyudahi. Mandanga tabuah nan babunyi, tibolah bandaharo Sungai Tarab, sarato indomo di Saruaso, tibo pulo Tuan Gadang di Batipuah, sarato Tuan Kadi di Padang Gantiang. Sinan rapek di balai ruang, balai banamo Tanjuang Bungo, tampek rapek basa-basa. Manyambah dang tuanku, ampun denai Bundo Kanduang, lorong kapado mamak Rajo Mudo, usah Bundo bangih berang. Kok taradok Puti Bungsu, anak kanduang Bundo juo, litak tampek mintak nasi, auih tampek mintak aia. Satantang Rajo Imbang Jayo, inyo manjadi minantu Bundo. Bundo juo nan batuah, dapek Bundo minantu rajo, kayu gadang di tangah padang, daunnyo tampek bataduah, ureknyo tampek baselo, batangnyo tampek basanda. Mandanga sambah dang tuanku, galak tasanyum Bundo Kanduang, manyambah basa ampek balai. Ampun baribu kali ampun, ampun denai Bundo Kanduang, ampun denai dang tuanku, lorong titah dang tuanku, itulah kato sabananyo. Mamintak kami nan basamo, manitahlah dang tuanku, nak samo kami dangakan. Lalu manitah dang tuanku. Ampun denai bundo kanduang, lorong kapado mamak rajo mudo, adiak kanduang bundo juo. Urang baduo badunsanak, tidak dapek denai mahukum. Itu kan cabiak-cabiak bulu ayam. Karano adiak ka baralek, tando kito bahati suci, tando kito samo suko, antakan siriah agak sahalai, iyo pinang agak sagatok. Bareh padi agak saganggam, panolong anak tando babako. Malu kito jo mintuo, iyo kapado mandeh Puti Linduang Bulan. Mandanga sambah damikian, ketek hatinyo bundo kanduang, lalu batitah bundo kanduang, ati di dalam tidak sanang. Kalau baitu kato dang tuanku, batambah manjo Rajo Mudo. Iko rupo gadang salahnyo, urang batunangan baputuihkan, adat di mano dipakainyo, indak nan warih dari kami. Kalau baitu kan ruponyo, takuik bana dang tuanku, manuruik adat nan bapakai, manuruik suri jo toladan. Rajo adie rajo disambah, rajo lalim rajo disanggah, kato titahnyo bundo kanduang. Manyambah bandaharo Sungai Tarab. Ampun denai bundo kanduang, ampun denai dang tuanku. Manuruik mupakat basa-basa, bana kato dang tuanku. Sabab mangko damikian, lorong kapado Puti Bungsu, anak kanduang Rajo Mudo, anak pulo di bundo kanduang, kalau nan hampia-hampia juo, elok nan jauah dipahami. Kalau bundo kanduang ingin minantu, buliah dicari kini juo. Banyak puti rajo-rajo. Bundo kanduang ibarat taluak, adaik taluak timbunan kapa, baalam laweh bapadang data. Tubo dibaleh jo aia susu. Baitu adat rang babudi. Tapi sungguah pun nan bak kian, timbangan di bundo kanduang juo, kato sambahnyo Datuak Bandaro. Mandanga titah Datuak Bandaro, tawa hati bundo kanduang, lalu manitahnyo lai. Manolah rang kayo basa-basa. Kalau baitu kabaiaknyo, ambo manuruik jo bicaro. Iyo alah sudah basidang, lalu bajalan bundo kanduang, bajalan pulo basa-basa. Dang tuanku mairiang di balakang, di balakang bundo kanduang. Satu tibo naiak ka surambi, batitah bundo kanduang. Mano ang si Barakat jo si Baruliah, katigo jo si Tambahi. Tangkoklah kabau si Binuang, boklah inyo kamari, pai sugiro kini juo, etan ka ranah rimbo Bigau. Mandanga titah bundo kanduang, sujuik manyambah katigonyo. Bajalan balari ketek, dibaok tali nan gadang. Tibo di laman urang manumbuak padi, bakato urang manumbuak nantun, "Mano Barakat jo Baruliah sarato si Tambahi? Mano urang mudo katigonyo? Apo mukasuik ka dicari, mako bajalan bagageh-gageh?" Dijawab oleh si Barakat, "Manolah kakak nan manumbuak, mukasuik nak manjapuik si Binuang." Bakato basombong diri, baralah dareh suaronyo. Mandanga kato nan bak kian, manjawab rang manumbuak, "Manolah Barakat jo si Baruliah, usah dilalukan kabau kamari, talendo beko paga jo tinaman. Kan iyo bujang nan batigo, bajalan juo balari-lari, masuak rimbo kalua rimbo, tibo di lurah dituruni, tibo duduak di bukik samo mandaki. Lamo sabanta antaronyo, Alah tampak jajak kabau, jajak kaki nan gadang, dituruik-i jajak kaki kabau. Tampak kabau sadang bakubang, dihampiri kabau dek si Barakat, baruliah mahalau tantang ikua, si Tambahi malacuik jo rantiang batuang. Alah tagak kabau si Binuang. Kabau gadang tinggi gapuak, tanduak sapanjang ruang tangah, naniang basarang di lihianyo, labah basarang di paruiknyo. Matonyo sirah kabangihan, dikaja bujang nan batigo. Kan iyo si Barakat, tidaknyo tahan kanai sangek, dipantak labah jo naniang. Bangkak badan kasadonyo, lah lari pulo si Barakat, lari mamanjek batang gadok, baruliah mamanjek manau, si Tambahi ka rumpun salak, luko badan kanai durinyo, paruik basuriah kanai darah. Mato bangkak dipantak labah, tidak tahan kanai sangek, lari pulang hanyo lai. Tibo di tampek rang manjamua padi, bakato padusi rang manjamua, bakato sadang manyindiang. Usah dibawok kabau kamari, tapijak beko jamua kami. Dijawab si Baruliah. Usah kakak bakato bak nantun, jatuah tebo hati kami, katonyo sadang bajalan. Satu tibo di mahligai, dari jauah maangkek tangan, lah dakek inyo manyambah. Ampun bundo kanduang rajo kami, rupo si Binuang indak tabawok, muko jo badan habih bangkak. Kanai biso disangek labah, naniang sumangaik bapantakan, lieklah di bundo muko kami. Mandanga sambah si Barakat, ibo pulo mandeh maliek, lalu manitah bundo kanduang. Cari si Buyuang Cindo Mato, bawok kamari kini juo, disuruah japuik si Binuang. Manyambah si Barakat sakutiko, lorong kapado Tuan Kaciak. Di mano inyo ka kami cari, kalau mancari Tuan Kaciak, sarupo mancari kutu dalam ijuak, sarupo mancari bilalang dalam kacang. Sinan bakato bundo kanduang. Cari tampek urang mudo nan rami. Cari ka tampek urang mudo rami. Tampek malapeh layang-layang. Tampek bamain sipak rago. Tidak basuo di sinan, pai ka medan tari sewah, kato titahnyo bundo kanduang. Bajalan si Barakat jo Baruliah, sarato si Tambahi. Bajalan balari ketek, dek untuang maso itu lah tampak urang mudo Cindo Mato di dalam medan tari sewah. Satu tibo inyo manyambah, "Ampun denai Tuan Kaciak. Bundo kanduang mahimbau di istano, sugiro Tuan Kaciak pulang." Kan iyo Cindo Mato bajalan bagageh pulang, lah tampak bundo kanduang di surambi, sinan manyambah Cindo Mato. "Ampun denai bundo kanduang, apo sabab denai dihimbau, raso cameh paratian." Lalu manitah bundo kanduang. "Japuik di anak si Binuang, inyo bakubang di rimbo Binggau." Mandanga titah bundo kanduang, sugiro bajalan inyo ka rimbo, dikapua siriah sakapua, dibaco doa pitunang, sarato doa piganta. Lah sudah siriah dikunyah, sarinyo mambayang ka muko, tampak rancak Cindo Mato, bajalan inyo masuak rimbo. Lah tibo inyo di rimbo Binggau, lah tampak kabau si Binuang sadang tidua mangunyah-ngunyah. Kan iyo si Binuang, baru nampak Cindo Mato tagak badiri hanyo lai. Bajalan balambek-lambek, ditakua Tungkuakannyo kapalo ka tanah, manyonsong Cindua Mato. Sinan bakato Cindua Mato, "Manuang Binuang, bundo kito alah maimbau, ayo pulang kito dahulu." Mandanga kato nan baitu, marandah kabau si Binuang, sinan diracak kabau nan gadang, bajalan inyo maadok pulang, bajalan bacapek-capek. Dituruik labuah nan gadang, lah tampek istano Tanjuang Bungo. Baranti kabau di alaman, dipawekkan di kamuniang sati. Lorong kapado bundo kanduang, maliek anak alah tibo, turun inyo ka laman, turun pulo si kambang nan batujuah, lalu ditapuak pungguang kabau. Manuang si Binuang, lah lamo kito bacarai, kabau denai kabau kasayangan. Kok tidak paralu bana, ibo bacarai jo kabau. Kabau pamenan nan di bundo, jikok datang urang mambali, satimbang ameh jo badan, tidak suko denai manjua, bacarai kito dahulu. Bajalanlah ang jo Cindua Mato, iyo ka ranah Sikalawi, dalam nagari Sungai Ngiang. Lah kita bacakan bagaimana bundo kanduang marah mendapat kabar bahwasanya adiknya atau mamak dari Sutan Rumanduang memutuskan untuk mengawinkan anaknya dengan Rajo Imbang Jayo. Tapi Sutan Rumanduang dan Cindua Mato yang sudah berpikir bijak akhirnya bisa menenangkan bundo kanduang dan dibantu oleh Rajo Duo Selo yang datang ke istana, hingga tidak jadilah perang saudara. Itulah kita baca pada episode kali ini. Berikutnya akan kita lanjutkan cerita Cindua Mato pada video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.